Wengane zawethempela sibona lapha nakufile imbalula ke Talktel ke kana onwabo ke njengoba ke bedibene ke nawo ke ama comrades ke we-ANC eveza ke indaba ke emadlanga commission ethi cha impela ke uhle ke ukuthi yona ke imadlanga commission ke iqhubeke ke iphinde futhi ke iphenye khona ke bezobona ke ezonke ke izigila mkhuba kodwa uthi ke impela ke kumele ke kwenzeke ukuthi ke bonke ke abantu ke abathintekayo ke kumele phela ke bebeqala ke beboshwa kungalindi ukuthi ke impela kuze kukhishwe ke isinqumo kuyona ke imadlanga commission ngoba ke bona ke sebekhathele ke wona ke amasela bafethu ngaphandle masikhuluma kakhulu la kwiMbozi City MTV sidiya ke nethuleleyo na ke lenkulumo ke kile mbalula nani ke nizwele into ezenzakalayo ma comrade ze commission mazenzeke mazenzeke icommission zomadlanga mazibe khona sikwazi uziva inyani namaxoki zigqithe sikwazi ukuthi ke ngoku xa kugqityiweyo kuthethwe ukuthi intoni inyani and in the process makungade kulindwe la commission ivalwe xa kufuneka kubekho abantu abafuneka babanjwe ngokukhawuleza mababanjwe kungalindwa sidikiwe ngamaxoki sidikiwe ngamasela. We are saying in English, we must not wait for the commission to finish its business. If there are people who are supposed to be arrested, let them be arrested. We must not wait for the final verdict of Justice Madlanga. If somebody must be arrested tonight, arrest